Leikhyang Azin khare sāda chiwui khamataiya paobing chitheimidalei. JNIMS doctor bingna mass casual leave khuikahaiwui vang khakazānaobingna kasak tarākha samphangdalei jihaira. Maharaj Nahar Singh kala Herachandra wui statue khaningkā khavai apam Chief Minister N Biren na vāyangsang haira. Kala market rule mazat ngasakakha women vendor bingna athumwui cart hamsang haora da leikasā preinaobingna kasir haira. ISTV Tangkhul ngazinwui pao Meisaina pāmidalei. JNIMS wui doctor bingna thangkhawui mass casual leave khuida, rida tuita khuikahai athishurda sāmira da Chief Minister na ngashitmi kahai athishurda masākhamiwui vang sit-in protest khuikā haira. Mass casual leave khuikahaiwui vang OPD kala khangatei department bing mashothura. JNIMS Teachers Association wui General Secretary Doctor Loitongbam Nelson na phongshokta, October tarik 2 thang Chief Minister li ngarumda khararchan sākahai chili ana ngashitmida senior resident 76 leida khalei chiwui ngachaili eligible kasā doctor 35 li assistant professor sāda February 2019 wui alungli kapangsang haora kala Manipur Health Service li zangkahaiya doctor 76 wui old pension scheme athumna retire sāthang eina haophoklaga implement sāmi haora da ngashitmi kahaina. Kha ngashitmi kahai chiwui athishurda akha lam sāmithura da hānga. ꯈꯟꯒꯠꯂꯒ promotion ꯀꯥꯍꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ꯫ The old pension scheme, Manipur Health Service ꯇꯒꯤ ꯆꯪꯉꯛꯄ, ꯑꯗꯨꯒ old pension scheme ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯍꯤ 20 ꯐꯥꯍꯜꯂꯒ ꯐꯥꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ 2022 ꯗ yardstick ꯑꯃ ꯊꯝꯃꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ pension ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤꯁꯨ demand ꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯇꯕ꯫ ꯑꯗꯩ ꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ assistant professor ꯗꯒꯤꯅ professor, associate ꯀꯥꯕ, ꯑꯗꯒꯤ associate professor ꯒꯤꯗꯅ professor ꯀꯥꯕꯁꯤꯡ, teaching ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯂꯩꯕ, staff ꯇ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ one time or two time promotion ꯐꯪꯒꯗꯧꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯋꯥꯅꯣꯝ ꯆꯅꯣꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ selectedly ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯪ ꯁꯛꯀꯠꯂꯒ common yardstick ꯑꯃ, common law ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯕꯤꯗꯕ, ꯑꯗꯒꯤ JNIMS ꯀꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯣꯏꯅ SR ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ tenure ꯗ ꯊꯝꯕꯤꯗꯕ, ꯑꯗꯩ permanent ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ demand ꯁꯤꯡ ꯈꯔ, demand ꯈꯔꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ strike ꯁꯤ ꯇꯧꯗꯅ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ demand ꯁꯤ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯛꯇꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ Lakhashong, JNIMS doctor bingna thangkhawui vang mass casual leave khuikahai eina khakazānaobingli kasak tarākha samphang ngasak haira. ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯒꯤ 45 days ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯀꯦ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏ doctor strike ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯉꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ, ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯛꯄꯅꯤꯅꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯀꯩ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ, ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ strike ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ hospital ꯒꯨꯝꯕ ꯀꯩꯅꯣꯒꯨꯝꯕꯁꯤ strike ꯇꯧꯕꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯌꯥꯔꯤꯉꯩ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗꯪ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ Chief Minister N Biren na aja Maharaja Gambhir Singh Memorial Campus li vāda Maharaja Nahar Singh eina Herachandra wui statue khaningkā khavai apamli vāyangsang haira. Meiteiwo khani chiwui statue chi Maharaja Gambhir Singh wui shākha 85 kakashunga kathi zimiksho, zingkum January tarik 9 thang khamayon atamli shomikida khaleina. Aja vāyangsang kahai chili Deputy Speaker, Minister bing, MLA bing kala concerned official bingla Chief Minister li ngasovāya. Paomibingli Chief Minister na phongshokta, aruihonwui thotbingna achālakhawui freedom fighter bingwui pheikar khuikahai kala malung kaping otsak sāmi kahai chi phaningkhaung darkar sāya da hānga. Awo ayibingna pheichon machonmi kahai kala yarui rinwui welfare wui vang pheikar khuimi kahai chili khayun darkar sāya da ana ngarumsangda hāngluiya. ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯁꯥꯁꯟꯗ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ, ꯃꯩꯇꯩꯗ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤ 7 ꯈꯨꯟꯇꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ scatter ꯇꯧꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁꯇ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯑꯁꯥꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯇ꯭ꯔꯤꯄꯨꯔꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ devastation, 7 year devastation ꯑꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗꯩꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯈꯤꯕ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯕꯨ liberate ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯒꯝꯚꯤꯔ ꯁꯤꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯔꯁꯤꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯃꯣꯔꯦ ꯂꯥꯜꯂꯦꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯥꯟꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯎꯕ, guerrilla warfare ꯍꯧꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ function ꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯆꯍꯤꯒꯤꯗ ꯅꯪꯅꯅꯕ ꯈꯤꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ, ꯅꯔꯁꯤꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯀꯤ ꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯨꯡꯈꯠꯂꯦ, ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯅꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤꯁꯨ ꯑꯥꯗ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ landscape, ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯗ꯫ Lakashong, JNIMS li doctor bingna agitation khuikāda khalei chiwui maramli, ISTV News na khangahān kasāli, Chief Minister na ngahānkāmida, doctor bing china demand sāda khalei chi kayākha eina tangda otsak eina sāshokmipaira khala kachi yangsang khavai pheikar khuikā mahungda lei da hānga. Seniority ꯀꯥꯕꯒꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ demand ꯇꯧꯕꯁꯤ 100%꯫ ꯑꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ postꯇꯨ 100%ꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ, 50% ꯑꯃꯅ by promotion ꯂꯥꯛꯑꯒ 50% ꯑꯃꯅ new recruit ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯤꯇꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅꯀꯣ꯫ 100% ꯑꯃꯨꯛꯇꯗ absorb ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ 35. 50% ꯑꯃ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ vacancyꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ, rightꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯜꯂꯦ꯫ Rightꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯕꯗꯤ anyway, ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯀꯔꯤ situation ꯌꯥꯒꯦꯗꯣ꯫ Ima Market wui ngarakzak kahai policy makhaleiwui vang, Khwairamband Ima Market li leisāda khalei preinaosanbingna aja sit-in protest khuikāhaira. January tarik 10wui alungli sorkarna market policy mathālāk eina masāmiakha athumwui card hamsanghaora da preinaobing china kasirhaira. Paomibingli Khwairamband Nupi Keithel Sinpham and Saktam Kanba Lupwui Secretary Thingujam Ongbi Rani na phongshokta, Ima Market li pamda khalei shanao vendor 38,000wui condition chi leingaphut chi kuimareida khalei shongfa pheili mashankharar vendor leikahaiwui vang thangthang zakshisang khangai zakshisanghaira da hānga. Shokda khalei chi zakshisang khangai zakshisangda khaleiwui vang okathuiwui akhamang kachi women vendor wui azak shimānhaoki kachi apong eina leihaira kachi eina ngasoda, market hiwui preinaobingna Imphal Municipal Corporation kala sorkarli atam kasāngkha ngakaoda tuishot chiwui maramli yangsangmi khavai hāngkahaina kha athumna ngatengmihaira da hānga. Rani na phongshokli shitta, street vendor bingwui tungli athumna zakkashi ningrin maleimana kha athumli atam chāda apam ngaranmi phalungra kala ngarakzak kahai policy sāmi phalungra da hānga. ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯆꯤꯟꯗ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯤꯕ license holder ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ 3,800 ꯂꯣꯝ, ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯁꯤꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ, ꯄꯨꯔꯥ paralyze ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ꯫ Councillorꯁꯤꯡ ꯑꯗꯒꯤ IMCꯒꯤ mayor ꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯍꯨꯛꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 3:30ꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 8 ꯐꯥꯎ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏ freeꯗ, ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ, ꯕꯖꯥꯔ ꯃꯌꯥꯏꯒꯤ ꯆꯤꯜꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯒꯩ ꯌꯣꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ complain ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯤꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯍꯜꯂꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ foreigner ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯉ ꯌꯦꯡꯉꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯦꯕ, ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯒꯤ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ tax ꯊꯤꯔꯒ ꯐꯝꯃꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ 3,800ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ Januaryꯒꯤ ꯇꯥꯡ 10 ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ governmentꯇ ꯊꯥꯖꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ, ꯁꯤꯐꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ governmentꯅ market policy ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯐꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ card governmentꯇ surrender ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ Khilākha kachi market policy makhaleiwui vang kaphung district wui market bingla condition zakchilāk eina leida lei. Kala chili langmeida sāmi kahai market bing chila vote kazip khavai apam ngasāhaira da Rani na hānga. Market policy sāmida chi implement sākhavai Rani na sorkarli khangakao eina ngasoda chikathā pheikar makhuimiakha athumwui card hamsanghaora da hānghaira. Government ꯍꯧꯖꯤꯛ district ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯔꯣꯔ ꯀꯔꯣꯔ ꯆꯪꯗꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯁꯥꯔꯤꯑꯕ꯫ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯥꯏꯒꯤ district ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯗꯅ ꯐꯝꯅꯕꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯥꯏꯟ ꯆꯂꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦꯕ? ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯃꯜ ꯆꯪꯅ ꯆꯪꯅ, ꯄꯩꯁꯥ ꯆꯪꯅ ꯆꯪꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ godown ꯂꯣꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯦ, ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯣꯏ ꯐꯝꯕꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤ governmentꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯈꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯦ ꯍꯤꯡꯒꯠꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯝꯕꯟ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯃꯤ ꯆꯤꯟꯕ, ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯐꯝꯃꯤꯕꯁꯦ ꯆꯥꯡꯁꯦ ꯍꯟꯊꯔꯛꯀꯅꯦꯕ꯫ ꯂꯝ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯌꯣꯟꯅ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯄ ꯉꯥ, ꯆꯥꯛ, ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ, ꯐꯤꯔꯣꯜꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯝꯃ ꯂꯣꯏ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯁꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯗ ꯐꯝꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯤ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ 24 hour ꯐꯝꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯃꯁꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯁꯍꯔꯁꯦ ꯅꯥꯜꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ governmentꯀꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ departmentꯁꯤꯡ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ police personnelꯁꯤꯡ ꯁꯤꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯁꯍꯔꯁꯤ ꯂꯨꯕ ꯅꯥꯟꯕ ꯉꯝꯅꯦꯕ꯫ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ ꯃꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ, ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯦ ꯀꯜꯍꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤ꯫ Imphal West District wui Transport Officer Thiyam Dinachandra na phongshokta, achukum traffic wui ain kakaibingwui eina lupā lakh 12, thing 32 shongran sāda ngashaikhuihaira da hānga. ISTV News li ana chitheimida, department china yaruiwui eina fine kakhui hi ningkachāng maningmana kachi eina ngasoda, yaruina authority bingli cooperation mikhavai ngakaohaira. No Horn Zone sāda Moirang khoma eina thuilaga Secretariat eina tangda kala khangatei matailāk kahaiya Imphalwui apambingli implement sākhavai pheikar khuikā haora da ana ngarumsangda hāngluiya. Gari kathao atamli mobile phone shichin zangda khangatei traffic ain kakaibingli khuikhangi action khuira dala Dinachandrana phongshok haira. Parkingꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ IMCꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ teamꯅꯦ, ꯀꯩꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯍꯥꯟꯅꯁꯤꯗꯒꯤ modification ꯈꯔ ꯇꯧꯅꯅꯕ plan ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ planꯗꯨ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ꯫ Mobile phone ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯨ ꯊꯧꯗꯣꯏꯅꯤ, ꯃꯤꯗꯨꯒꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯤ, brainꯁꯤ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯆꯠꯅꯒꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ publicꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ timingꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯅ, ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯂꯝꯕꯤ sideꯇ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯈꯥꯝꯕꯤꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ disturb ꯇꯧꯗꯅꯕ, ꯏꯁꯥꯒꯤꯁꯨ safe ꯑꯣꯏꯕ, accidentꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ, ꯁꯤꯝꯇꯪꯒ ꯑꯩ publicꯇ request ꯇꯧꯏ꯫ Penalty ꯉꯥꯛꯇꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ penalty ꯀꯛꯄ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ Pao yangchai hili break akha khuingarumsa. Christmas ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯍꯤꯒꯤ mega offer ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ Offerꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ WagonR rupees 51,500, Alto 800 rupees 36,500, Alto K10 rupees 36,500, Vita Brezza rupees 15,000, Dzire rupees 44,500, Swift rupees 26,000, Celerio X rupees 46,500, Eeco rupees 14,000. ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ 2019ꯗꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯍꯦꯟꯒꯠꯆꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯀꯛꯅꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ offer ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯕꯤꯍꯧ꯫ Eastern Motors, Maruti Suzuki Arena. Taida khalei paobing chitheimida lei. Rabi campaign wui akai akha sāda Director of Agriculture Department Ph Rajendrona kathāna team akhana Irabot Foundation Manipur wui member bingli ngarumda Imphal East District wui azingli khalei Tumukhongli theimachi yaosang haira. Chili langmeida Farmers Interest Group na Khongjai Chingkhong Loukholli theishirai lingsangda khalei chili vāyangsang haira. Director Ph Rajendrona phongshokta, lui khavānaobingna athumwui ot mangā chili ningkathar eina sāhaiakha department china ngachonmi kashap ngachonmira da hānga. Sikachāng atamli hybrid maize lingsang khavai department china ngarānda lei kachi eina ngasoda, chikathā atam atamwui theishirai lingsangpai khavai apam phākhui khavaila ngakao haira. Lui khavānao akhana phongshokta, department china ngachonmi kashap ngachonmira da ngashitmi kahaiwui vang athumwui heiyun mataisangmei haora kachi kachihān leiya da hānga. Thoubal Municipal Council na NSS Unit Waikhom Mani Girls College li ngarumda Swachh Survekshan wui aming eina Swachh Bharat Mission wui azingli college chiwui eina haophoklaga Thoubal Haokha eina procession zathaira. Paomibingli NSS Unit wui Program Officer Sanatombina chitheimida, apam kuimareida tharda kahaikhavai, theingasak khavai pheikar chi khuikā kahaina da hānga. Thoubal Haokha Mamang Leikaiwui eina kharā Joy Premiwui shimkhurbingna tang chiwui eina haophoklaga Thoubal SP wui office eina tangda rally zatda Joy Premiwui kathi angun chi shimkhurli hanmi khavai ngakao haira. Ithumna phaningungpaiya kachiya Joy Premi hi aya Thoubal Haokha Mamang Leikaili hokthanglaga thihai kasāna. Lakhashong, Women Action for Development wui member bingna Thoubal SP wui apam chili vāyangsangda Joy Premiwui shimkhurbinglila samphang haira. WAD wui Secretary Sobitana phongshokta, shimkhur chiwui eina samkaphang report chili Joy Premi thikahai chi ningmaongpailāka kachi kala mithi chili investigation khuikā ngasakngaiya da phongshok haira. ꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯨꯞꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ forensic science laboratoryꯅ ꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ crime sceneꯗꯣ, ꯃꯐꯝꯒꯤ spotꯇꯨꯗ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯩꯀꯩ ꯐꯪꯕ evidence, vital evidence ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯣꯝꯒꯠꯍꯧꯕꯁꯨ ꯃꯊꯧ The Dynamics of Indian Folklore in Commemoration of the 42nd Indian Folklore Congress kachi tuipong maramli aja National Seminar akha DM College of Science wui Central Hall li haophok haira. Seminar chi DM College of Arts, DM University Manipur kala Indian Folklore Congress na ngarumda rungmida khaleina. Seminar chili Education Minister Th Radheshyam, DM University wui Vice Chancellor H Dilip Singh, Indian Folklore Congress wui President Jawaharlal Handu, Vice President M Mani Meitei kala khangatei matailāk kahaiya mibingla rāzanga. Ranyei chili Education Minister Th Radheshyam na souvenir akhala release sāmihaira. Minister Th Radheshyam na matuimida, folklore hina yaruirin alungli chingri kahai, chingrihai ngasak khavai kala khangatei awor ngakao ngasak khavai kasāli khamataiya akai ngasāda khaleina da hānga. While taking some course on folklore, if we can enhance our knowledge, our skills, our understanding, and it can facilitate in getting jobs or becoming a job provider. Then people may opt for it, or maybe because already folklore is available here, it is easily available everywhere, so why should you open it? Jiribam Tipaimukh shongfa masemkup khamiwui vang, Jiribam kala Tipaimukhwui richumnaobingna maringkaphā phongshok haira. ISTV News li Jiribam Tipaimukh Road Development Committee wui advisor Ch Sunamani na phongshokta, JT Road dala kaho Jiribam Tipaimukh shongfa chi Jiribamwui matailāk kahai shongfa akhana kachi eina ngasoda, shongfa chi semmi khavai committee china memorandum misang kahai chili Chief Minister wui eina ngahānkakā khala masamphangranga da hānga. Memorandum chi apam chili yaokharā minister binglila misang kahaina kachi eina ngasoda, shongfa chi kathakwui alungli semkup khavai sorkarna yangsangmi khavaila Ch Sunamani na ngakao haira. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ disaster managementꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ president ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ president ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯖꯤꯑꯦꯁ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ, ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ SP officeꯇ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ Aching azingli pao mang changranglakha, latluida khamataiya paobing chitheimiluishitli. JNIMS doctor bingna mass casual leave khuikahaiwui vang khakazānaobingna kasak tarākha samphangda lei jihaira. Maharaj Nahar Singh kala Herachandra wui statue khaningkā khavai apamli Chief Minister N Biren na vāyangsang haira. Kala market rule mazatna khangasakwui vang women vendor bingna athumwui cart hamsang haora da leikasā preinaobingna kasir haira. Aching azingli vang pao hina khangachang sāhaira, nganāda khalei nathum saikorali ringphāmei sāranu.